In a tragic incident, a middle-aged woman was hit by a dumper truck while trying to avoid it on a scooty at 4th Mile in Dimapur at around 12:30 p.m. The neighbor of the victim spoke to media persons and informed that the victim was sitting behind when the truck suddenly turned without any indication or warning. The victim was rushed to CIHSR, where she was declared dead on arrival. The driver of the truck fled the scene, leaving the truck behind it, was informed. Parking te thakse moikhan tu. To thik manu yate accident hoi nite etu khobor paise, moikhan bi aise. Ahi kena saisele etu scooty tu gir kena, etu dumper la etu choka la piche te na gir kena ekta maiki tu piche olai murise. Tai gir kena thik choka la maje te gir kena tu chepai kena ja la ase. Driver tu kobo napare, tai polaise koise. Aro duribo para nai. Aro maiki to hospital referral te loi jaise koise. Hoile bi chapai na thakise. Hoi, hoi, chapai kena thakise. To on the spot dead. Etu tu ene ami hisab te tu murise hola. Okay. Kiman time hoise tu? Ha? Kiman time hoise? Etia tu ene just 10 minutes, 10, 15 minutes enka hoise hola. Scooty te duijon manu thakise na? Ha? Scooty te duijon manu. Duijon thakise. Duita bi maiki maiki ase. Hoile ekjon tu eku aha nai, tai gir kena hoile bi eku aha nai tai. So, apni khan etia dikhai ase na, Aaron, just show that van, etu truck to middle te thaki na ase, to dumper truck ekta ahi na, tahan ke etu olop miss khai na slip khaise. Aro ina maiki to chapta kurise koise, according to eyewitness. Aro etu victim to referral hospital te loi jaise koise, hoile bi tahan la koa hisab te to tai on the spot death hobo pare, because it was a very severe accident. Acha, moi duijon Chumu bazar jai kena ase na, to normally drive kuri kena thakise, aro kacha road bi ase, enia hoi to thik moi laga back side te police duita bi gari drive kuri ase, Alto gari cholai kena na, etu pra moi mirror pra dikhi kena to ase, eneka ekdum bhal pra jai thakise, ase pra, to enia hoi to turning bi thakise, hoile without signal tai to automatic steering to left side te turn kuri dise. To etu time te moi hala kuri kena to moi bi stop kurise de. Stop kura tu piche laga gari chakka pra he matha tu par kuri kena jaise. To etu dumper tu hoile tu etu gap tu lamba ase to na. Jodi tai stop kurise koile tu piche la chakka pra tu lagi bole thakai ya nai. Hoile tai stop kura nai na. Hoi, hoi. Etu driver to polai jaise. Etu driver tu moi tu moi nasta niki mon chinta hoi kena na. Enia kuri thaka time te manu tu bishi thakise de, CM bazar te ase to. Aru CC camera pra bi proof hobo pare de. Hoile bi tai tu kot jaise tu najane, moi tu eku bi nachobi, dead body bi nachobi koa pra moi tu soa nai. Hoile bi tai la matha tu na, paka paki awaz bi olaise, moi la chuku pra dikhi na. Duijon girise to. To enia hua to gari tu stop kura nai. Piche chakka pra pura chipai kena par hoise. Kiman sal thakise maiki? Tai tu around 40, 42 enia thakibo naki. Hoi, hoi. Bacha duita ase naki, moi la neighbors ase. Hoile bi moikhan recently ghor tu shift kuri kena iman sal bi thakia nai na. Naga United Lucy Khel te ase. Etia ami khan referral hospital te emergency ward te ase, where the victim, the accident hua la maiki to etia punchise, body to anishe, but etia moikhan sure nohoi whether tai dead on arrival ase na, there's chance of survival because tahan koi ase matha te bishi biya pra jokhom lagishe and etia taila etu sati to taila neighbor to bike to cholai, scooty to cholai thakishe koishe. Aro etu dumper truck to ahina eneka lagai na suddenly turn kurishe, to tai bi etu balance nathakina girina ena jokhom hoishe koishe aro chapai dishe koishe. Aro main to etu ase, etu traffic police pra bi etia ami khan ke Hornbill TV ke koishe ki driver to pulai jaishe, hoile bi dumper truck to seize kurishe. Reporter Esther with camera person Aaron for Hornbill TV. And that was all for this hour's bulletin. For more news and updates, stay tuned to Hornbill TV. Goodbye.